Ọnise na. Hello. Epa dọmọ. Oh, yeah. Vbọ sunu gba sẹ wẹ ne ọ na so? Iye ne ọ wa da ye egbe yi na. Ọ zẹ ne ọ na so vberriọ. Wow. Dọmọ. My God. Lawowo, try ne u encourage ẹre. You know, wẹ wẹ sẹ wẹ nọ. Yeah. Try ne u wa gu ẹre rrọọ vbene ọ ya de, you know, ne ọ ya pass through pain na. Ọ ma. Lawowo. Wẹ sẹ. Just try encourage her for me. Ọ ma. Awọ ma ghi rre o, ọna ma sẹ ne ọ si uwu rre, ọna ma sẹ ne ọ si emianmwẹ rre o. Vbe agbọn na sẹ fi o. Hello. Kọ, brother. Ọse mwẹ, vbọ ye? Ọ ye sẹ. Wow, Dọmọ. Very sorry for disturbing you. I bẹghe wẹ te u te rrie ore. Wẹ miẹn the other time, u na viẹ, you know, I na try ni gu ọse wẹ guan, ọse wẹ na wẹ u lost ọmwa and all that. Very sorry for that, okay? Yeah, dọmọ, sir. Very sorry. Dọmọ. So, wa prepare yọ ever since. By the way, dọmọ ne ọ wu? Iye mwẹ ne ọ wa wu. Your grandma? Eh. Oh my God. No wonder, because the way ne u ya so vbe ẹdẹrriọ ni, you know, anyway, ọmwa ma sikẹ ọmwa vbenian, ẹ sẹtin wa viẹ. Ọ ye na miẹn wẹ okhuo ni ọ ka bọ wa take care of you and all that. Abọ, iran koko. Oh, very sorry for that. Very sorry. Yeah. You know what? Ya gu wẹ aro. Ọ sẹ ẹghẹ ne uwa khian ya wẹ burial and all that. Ya support you. Ah, brother. Wẹ sẹ, brother. Yeah, emwi nọkpa rre evba, I will try and assist you. You know, ọdọ igho and other things, I try vbene I vbe ẹtin wẹ sẹ. Ah, brother, wẹ sẹ. Yeah. Brother, u ka rẹn mwẹ dia nọ, ne u na wa support. No, ọ ma mi. You know, when we life na, kherhe kherhe a ya rẹn ọmwa, at least wa rẹn vbe na, a khuẹ u dọlegbe miẹn ọnrẹn. Yeah. You know, every time wa rẹn ọmwa ni, the more u ya rẹn ọmwa ni, the more u ya, you know, rẹn better. Eh, brother, wẹ vbe gu ẹdẹrriọ wẹ I ma zẹ yọ wẹ. No, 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 no. The problem rre evba, ọmwa ne ọ bẹ wẹ vbe ẹdẹrriọ na gu, you want to know, you understand? At least u mose egbe na ọ. U mose egbe ne ọ gha viẹ vbe ẹdẹ, ebe wẹ wa fi inu ẹ. You understand? At least, fine girl like you. Ebo wẹ, black is beautiful. Iran biẹ ọmwa ne ọ fua iran ke tae. You are a beautiful girl. So, ma ke ne u do a viẹ vberriọ, at least that day ọ na touch mwẹ. Oh, ne waste your time, gbe rhie number wẹ mẹ, so that ne I ke na, you know, call you. Okay, brother, then. All right. Oh, then I just store the number. Ọmọ ye mwẹ a tie mwẹ. Oh, Omoyemwẹsẹ. Wow, that's a nice name. Let me call it the number now. Eh, brother, the phone rre mwẹ owa. U ku save phone wẹ ye owa. Eh. All right, ya call you. Yeah. You know, any little support ni rere ame ya ri nu. Wẹ sẹ, brother. Okay? Wẹ sẹ. All right, I will try and do. Do you know what? Hey, Vie. Yeah, brother. Just try and encourage yourself. Yeah, brother. You know you're a beautiful girl. Eh. Okay? No, brother. Hey, Vie. Wẹ sẹ, brother. One. All right, I'll call you. Okay. Wẹ sẹ. All right. Bye bye. Bye. Omoyemwẹsẹ. Okay, bye bye. Okay, bye. Call you later, okay? ne ọ si uwu rre, ọna ma sẹ ne ọ si emianmwẹ rre o. Orhuan mwẹ wẹ sẹ. Enọwanrẹn dọmọ. Wẹ sẹ kakabọ. Dọmọ nọwanrẹn. Iye ọmwa ẹ i miẹn ruẹ. Kakabọ. Ọmwa okhe. Dọmọ nọwanrẹn. Wẹ wẹ ẹghẹ ne a ya ru emwi ni, ọghe orhuan mwẹ, aro mwẹ ma wa sotọ sẹ vberriọ. Sokpan, mẹ ghi do a ghẹ video ni a mu, vbene u ya gbele igho kua ẹre. Uwẹ ka vbọ sẹ wẹ ya ẹfẹ ni rre. Dia sẹ te a lele uwa ni a kpọnmwẹ uwa, ya gha lele ni uwa wẹ sẹ. Wa wẹ sẹ kakabọ. Enọwanrẹn dọmọ. Wẹ sẹ orhuan mwẹ, wẹ sẹ. Kọyọ ma, kọyọ ma. Ọna ne uwẹ rhie imọto na, uwẹ sẹ. Eba ne uwẹ ka ye vbe ru ya. Dọmọ nọwanrẹn. Ogie ọmwẹ, ogie ọmwẹ wẹ, ọ khian khuakhuẹ nẹ. Ọni o. Wa do ya rhie orinmwẹ. Ọ khian khuakhuẹ nẹ. Ẹdẹ na gu ba ma yi. Ma miẹn ugie ọmwẹ ne ọ khian do na. Mẹ tobọ mẹ, ọ wa lulu ẹgbẹ ya fẹfẹfẹ. Enu wa wẹ tobọ wa ha mẹ ẹgbẹ ya. Wẹ sẹ nọwanrẹn. Ovbi mẹ, a gha mu igho yọ uhunmwu na. Ọni oghe. Emwi ne mu iran wẹ irẹn rhunmwuda nẹ rẹ ya dẹ ya ma wẹ dẹ mu iran. Eya ẹfẹ khian gba, kene ọ rre ugbo kiọbo, kene ọ rre eko orhiọnmwẹ, kene ọ rre otọ esan, eya ẹfẹ khian miẹn agbada dẹrẹdẹrẹ. Aimẹ, aimẹ, a do ẹko a lele lele ma wẹ. Lele lele lele, ọkpa mẹ wa rẹn sa yọ wẹ ovbi ima na. Ẹgbẹ ya nọ wẹ ọghe imẹ ọkpa. A i gbe ẹko vbe ọdọ rre. O, ma wa wa. Ma wa wa rre. Ọni la vbọ. Enọkhọ ya ru. Wẹ sẹ nọwanrẹn. Enọkhọ wẹ ya ru. Wẹ sẹ. Enọwanrẹn, wa tọ kpẹre. Wẹ sẹ yi ma. Ọse mwẹ Mike. Eni sira wẹ tọ na. Rhunmwuda, ya lele mẹ, Jesu kpẹn na wọ ghe na wẹ vbe sọ na. Ọghe uwa ma sẹ gualọ wẹ. Enọwanrẹn ẹgbẹ ne ọ ma ẹgbẹ wẹ. I ma bibi odẹ ke la ẹgbẹ na. I ma vbe dunu kun eke tẹmwẹ ne a ta na. Emwi ya fẹ ne I ru vbe ẹdẹ ne ẹdẹ ne u guan kan ban. Irẹn wẹ ẹgbẹ ne ọ ma, ọ sẹ ne I na ru ẹe. Wẹ sẹ. Ẹgbẹ ya na ru ẹe. Wẹ sẹ. I wẹ, dọmọ sa. Igho kherhe ne uwẹ rhie ye otọ nii, ne uwẹ wẹ, a wa wẹ, ne ọ rhie ọdafẹn ẹre na wẹ, ọ zẹ ma sẹ mẹ ọmọdọ. Ọ mwẹ ọse kẹkan. Wẹ na wa guan egbe ladian wẹ, urhiọ na ye otọ na ya rhie ẹki na ya viẹ. Ọni ne uwẹ ta, ne uwẹ ta. Enọwanrẹn. Ọ ma wẹ sẹ ta. Enọwanrẹn. Mẹ ne mẹ wẹ vbe bẹghe vbe. Enọwanrẹn, rhunmwuda. Ẹkú ya kha rhie rhie mẹ. Enọwanrẹn, enọwanrẹn wa tọ kpẹre, rhunmwuda ọni ne uwẹ ta ban ne ọ na so eniọn igho ni. Wa tọ kpẹre. E dọla, dọla. Ẹdẹ na wẹ ẹmwẹ ne wẹ iye nọkhua ni. Wẹ sẹ orhuan mwẹ, wẹ sẹ orhuan. Wẹ dọ na ye. Ọ wẹ te ibusọ wẹ. Ọ wẹ te ibusọ wẹ. Ha! Ọmọ biẹ, oyibo nọ. Ọmọ mu ye. Enọwanrẹn, enọwanrẹn, Mọ mu ye ko. A ma mu ẹko nẹ wẹ a bia. Baba mi je, ọdún yẹn. Wọ́n mẹ́. Wẹ́ sí, wẹ́ sí. Ẹ ye, ẹ tu akẹ do akẹ na. Wẹ́ sí. Wẹ́ sí. Ẹ yọ ọdún abẹ. Gba mẹ o. La, a do wa khian na ya fian, e dọla rrie ba egbe nẹ ne ya mu wa. Wẹ ma khian, mẹ sẹtin yẹria. I ma yẹria vbe gbe. Enọwanrẹn, ya do so do wa. Wẹ sẹ ma mẹ. Kọ. Yeah. Ọmọ suẹ suẹ. Wẹ sẹ wẹ wẹ. Tota. Ọ wẹ la kina. Tota. Iye mẹ kpa. Iye mẹ kpa wa ye gbe yu. Orhuan mwẹ wa kọ. Ọna khuẹ mẹ nẹ. Ọna khuẹ mẹ. Ọ wẹ nọ. Wẹ ye rrie na. Wẹ ye rrie na. Yọ dọ gaka. Gaka. Mẹ gu wẹ kọ. Ọ wẹ ti ibusọ wẹ. Ude boyo. Ọna khuẹ. Ọdọ khuẹ. Igho ma rre nẹ. Igho ma rre nẹ. Yo boyo mẹ kure. Wẹ ọdafẹn nọ yan wa na, mẹ ọdafẹn nọ yan wa na. Wẹ si miẹn a mẹ rhiẹrhiẹ. Ẹghẹ sẹ ma vbe ya yo, yo wera nẹ. Wọ kpe ma vbe gu isẹ. Bamọ na. Ọna sẹ sẹ sọ. A ke dugie ọmwẹ na wa ya rre wa rre wera. Vbe iye mwẹ ma gu vbe ẹdẹrẹ wẹ ma kha mẹ ne iran rrie owu ye. Ẹ Dọkita wẹ uwu ni kpa ba mwẹ ighẹ, nana, wẹ wa rhie owẹ ba vbene mẹ fian rre. Erriọ nọ rua. I fian ba ọghomwẹ. Zẹ mwẹ obọ, vbe kankan vbe otọ. Rua mwẹ na ọ ma, ẹdọ vbe ya khama ọ khian yi igho mẹ nẹ jọ, ọ khian bẹghe, u dọnmwẹ. Awọ ọmwa ghi rre o, ọna ma sẹ, ne ọ si uwu rre, ọna ma sẹ, ne ọ si mianmwẹ rre o. Wẹ wẹ ne I ya rhie ruẹ la owa na, ovbi ẹghẹ kherhe a dee. Ma wẹ ma mobọ ladian ya rrie okhuẹ. Ẹ na I tie ọse mwẹ Mike. Well, Mike is my good friend. In fact, ẹ ghi ọse family nọ da mwẹ. Ẹ na wẹ na, ma ladian. You know, ne ima vbe ya chill with the big boys. Town. And ẹ tama mwẹ wẹ u khian lele mwẹ yo, ọ zẹ ne I na mu ẹmwẹ na rre, rhunmwuda wẹ lele mwẹ khian vbe na, wa ye pool, wa swim. Then, anything ne I da khọn unu unu wẹ ko a ni obọ da ya khama iran wẹ, oya, wa viọ ne ọvbokhan mwẹ. So at least around 8 ban, ẹ ma hẹ ya mu mwẹ na ni khama ruẹ. Wa sọn? Yes. Dafun, mẹ gui o, eni mẹ ye, mẹ lele uwa yo. Wa gha dee, wa dee vbe gue. Mẹ na wẹ club ye. A gha yan ni, mẹ na ya mu egbe, mẹ ti lele uwa re. Oh my God! Baby o, emwi na ma ho diẹ, ko gba suẹn perhaps, emwi dan. Just for one total man, no be a ghe man, not that. No, we ri you na. Emi a re na you go re, you understand? Ah, ẹru na. Ẹru ni kpo mwẹ nọ o, ẹru lo o. Hey, man, na, wow. Baby, wa lele mwẹ. I yo. I tie Mike ne u gu ẹguan vbe phone, deghẹ ọ nọ a? Mẹ yo. Mẹ deghẹ gu wẹ deghẹ ọ nọ. A call ya tama brother Mike, brother Mike a dẹgbe. Mike ọghe ọse wẹ dẹ na. Do wu lele mwẹ yo, mẹ deghẹ gu wẹ deghẹ ọ. I ya tama brother Mike ne ọ dẹgbe mwẹ. Mike dẹ, ọ si wẹ nọ a? Ẹ ọse mwẹ nọ. Baby, wa tama mwẹ wa. Mọ te unu jo. I tama mwẹ wa jo na, ah. Ma ya yo. Wẹ? Bọya rre wa yan o. Ima wẹ. Ipẹsi ọkpa ya wọn. Ya tara. Okay, wa wọn Smirnoff deghẹ ọ nọ, ọ ya rrie rre ya ba. Mẹ wọn Smirnoff, mẹ ni ya te Smirnoff. Baby, gia wa rrie owa na na mu egbe. Rhunmwuda, ghe rọ sisi khin tu na. Let's go inside and. Ẹ mu mwẹ. Do you know what? Ẹ mu mwẹ. Okhuo ne ọ mose ta vbe muẹn pẹpẹpẹ. Okhuo ne emwi ya gue, a muẹn pẹpẹpẹ. Ebo wẹ black is beautiful. Iran bẹghe ọmwa ne ọ fua ya keta. For that simple reason, in fact, wẹ gberra black, ebony, ebony beauty. Come on, baby. Hey, hey, hey. Awọ ọmwa ghi rre o, ọna ma sẹ, ne ọ si uwu rre, ọna ma sẹ, ne ọ si emianmwẹ rre o. Vbe agbọn na sẹ fi o. You know what? Ya ka obọ kpọnmwẹ Osanobua. Ọna ni eleye ma ni mẹ. Ọ i mu ẹn ne imẹ gbe ball, ọ Osanobua ne ọ score. U ma understand ẹ? Osanobua gu imẹ score ẹre nian. But emwi ọkpa ne ọ si argument ne ima, rhunmwuda vbene imẹ ye, Osanobua wa rhie ẹre ma mwẹ na wẹ okpia ọnrẹn. A vbe argue ẹre, mu ẹyẹ mwẹ sẹ mwẹ. Mẹ ọ mu nene ẹko. Osanobua vbe rhie ẹre ma mẹ vbe imina wẹ ọmọ okhuo mẹ a vbe viẹ. Hello, hello. Uwẹ khama erha ọmọ nian wẹ ẹghẹ ọmọ nọ rre evba. Osanobua gu mwẹ filo ye mwẹ. Let me spray my baby. Let me spray my son. Emwi ya gue mwẹ o. Let me spray my son. Ọga tọ fi igho mọ, okpia nọ. Okpia nọ, do a fi igho, do ma fi igho. You can say that again. Do ma na fi igho okhuo, khian gha nọ wa fi igho vbe okpia. Honey, yeah, let me spray my baby. Daddy, my love. Let me spray my baby. Wẹ ya re. Ah, mommy, mommy, I want to spoil my baby with money. Oh! Ọtọ ni ya yo. Ọtọ ni ya ra. Just tell me it's a baby boy. It's a baby boy. It's a baby boy. Mi ru ọmọ ose. Sisa nọ. Dafọn wẹ ni ya vbe wẹ. Ẹne ghere. Why time, why time? Yẹ mẹ lọ kigbe. Why Osanobua ya wẹ nuẹn? Ah, ko wa rhiẹnrhiẹn mwẹ. Osanobua rẹn ghẹ ma sẹ usẹ gbe, ọ na vbe rhie ọdọ ne ọ ma mẹ, ne ọ vbe do kpe mwẹ oja. Erhunmwu ọkpa ni vbe na ne uwa wẹ Osanobua vbe rhie ọdọ ne ọ ma gua, ne ọ vbe ma sẹ ọghomwẹ, ọ vbe rhie gua. Kọ, ha, wẹ ghi vbe rhie igue vbe odọ ni. Wa vbe khẹ wẹ ma vbe rre, ma ma miẹn wẹ, ma na vbe tu wẹ a dee, ma na vbe tu wẹ. Wa wi, imiobọ nọ, iwinna, ọdafẹn mwẹ gu mwẹ die owa ya. Lare na gba rriọ na, lare na gba rriọ na, a miẹn ọkpa ne ọ ma rhie mwẹ la vbe Ẹdo na ni ma ye na. Ọ ma sẹ mu ya wa ya miẹn ma vberriọ ni. Ah, sẹ na gba guan ke otọ rre. Ihin, ihin, wẹ vbe ne a tama uwa. Iran mwa okida wa gberra mwẹ na. Osa wẹ sẹ o, Osa wẹ sẹ o. Ṣe, ẹmwata. Wa vbọ nọ dẹ ti ye mwẹ na tama ye mwẹ. Ye mwẹ na ghọghọ, ye na wẹ iye o, ma do gba mwẹ ba, ẹ ne, iye mwẹ ye de na wẹ, a wẹ ne iye mwẹ rre rhunmwuda isẹtin, iye mwẹ a rre ban, ẹvbo na, ẹvbo na, ẹvbo na, wẹ ghi vbene imẹ ye, mẹ te tota ebọn kpa. Osa wẹ sẹ o. Ẹ ya ye wọ, ẹ gba baba na. Baba na. Ah. Ya ekpa. Mẹ kpa o. Ekpa. Ma stay so ta ma kpa rhunmwuda. Iran gha da fọ a re, ọ si wo. Ọma, wa stay so akpẹ wa vbe deba, wa vbe lele mwẹ vbiẹ. De te ima ma ghi nẹ mwẹ wẹ rre, ima wa ta ima ni ma deba wẹ vbiẹ. Wẹ gba ne ima rre kẹdẹ ya. Wa gu ya rre, ya rre dọtun wa. Ya rre, ya gbe sunu kpẹdẹ, kpẹdẹ a. Ọ vbe ka ya kun, iran gbe si kpẹdẹ. Wa vbiẹ. Ma vbiẹ, but ma zẹ egbe sẹ vbe ota, ma dẹ egbe rre, ma vbiẹ. Ma, ọ wẹ sẹ. Mọ yẹ mwẹ ne ọ nuẹn. Kọ. E baba rọ. Ọrọre owa ba, ọrọre owa. Kọ. Mọ yẹ mwẹ. Iran wẹ emwi ne ọ mu ọmwa rrie ẹki, a ka dẹ. Wẹ ghi ra ghi vbe winna. Ọmwa mwẹ fi mwẹ. Mẹ ghi miẹn ra re. Emwi ya khian ba. Mẹ ni wẹ rhie ye ẹki ya dee ya ru mẹ. Ẹ na wẹ ne bu wẹ a dee. Ọ ya vbe wa rhie mẹ mẹ ma. Ya la baba, ya rhie igho nẹ. Ọdafẹn mwẹ vbe ta sẹ vberriọ wẹ iran send igho yọ vbe account. Orua mwẹ ni igho, orua mwẹ ni igho. Wẹ zẹ emwi mwẹ. Ye wa mi go. Iyi, hẹ, ẹdẹ ya biẹ wẹ, ẹdẹ ya koko wẹ. Ọ ma ye. Ah, orua mwẹ wa nene ya efe. Eya, ne wa lẹlẹlẹ, ne wa mẹ do agbe mwẹ a. Ẹhẹn, na vbe sẹ ọna wẹ si. U gha gu mwẹ guan vbe uwa ya wẹ. Ọna. Ẹmwata nọ. Wa do gu mwẹ baba. Ya mu ẹzẹ. Ya mu ẹzẹ nene. Ya mu ẹzẹ nene. Ya mu ẹzẹ. Osa wẹ sẹ o. Osa wẹ sẹ, emwi mwẹ ta ghọghọ nẹ. A ye wa miẹn oghọghọ, a sẹtin ghọghọ, I ghọghọ emwi mwẹ. Ugba wẹ ye wan na. I bẹghe, I ghe wa o, sẹ na ẹmwata emwi mwẹ tama mwẹ na, ya ka dẹgbe nọ wẹ nẹ. I mwẹ kọ. I ya ye urhie ra ẹse. Je, mẹ a tama ọdafẹn mwẹ wo ke gberra mẹ. Ya, emwi ne ọ si lele fridge mẹ, mẹ ti rhie fo. I trust orhuan mwẹ ni, irẹn emwi ne ọ sẹ ba wo. Iye, Osa wẹ sẹ. Wa gha rrie owa, ma u viọ vbe so a rrie owa, rhunmwuda ne ya rria, I sẹtin rhie fo. Ọ ma vbe mwẹ, ẹkpo ni mu rre eba nọ rre owa, eba ko ba ghi ru wẹ. Ye! A vbe viọ yọ. Iye na, ẹ? Ẹ, ọdọ wẹ. Iyo, ẹ. Ye, ya rre sin. U ma rrie evbare. U ke wa talọ sin o, lare ne u gu iran rrie evbare nẹ. Wẹ sẹ vbe ghẹ ye, ẹ to amẹ te gbe mwẹ. Wa gualọ, wa gualọ owa mwẹ, de ne u do ru? Imẹ gie na tie uwẹ a? Ọmọ yẹ mwẹ. Ọ rhie ma wẹ obọ ne iran rhie ye otọ. Ọ do kugbe. Rhunmwuda, iyuẹ nọkhua, ọ keghi rhie izuẹ gie ima, ne a ya rhie ẹdagbọn ruẹ ghe odaro kherhe, ọ zẹ ne egbe na i mu wẹ. Ọ wẹ dẹ! Oh. Ọnise! Oh. Ye gu emwi ru. Oh. Mẹ da gbọn shi, wẹ i dẹ emwi yi. Rhunmwuda ọdafẹn mwẹ na ni rẹn mwẹ na, I gele wẹ mu ẹsa jọ. Vbene na miẹn wẹ, u ma ni bu mwẹ rre, mẹ ne u zẹ vbe ọdafẹn wẹ ne ọ dia mẹ. I ya ye owa na ya khian otọ ne ọ gbẹe yi. I ya khian otọ ne ọ gbẹe yi. I ya khama ruẹ wẹ mẹ ọre ọ khuẹ. Mẹ ọ khuẹ. Ọ khuẹ. U ma suẹn nẹ. U suẹn nẹ na. U da ọdafẹn mwẹ ọ be winna yi. U wẹ ẹsẹ ne u ma ru ye sẹ. U vbe ho okpia ne imẹ wa rẹn mwẹ na. Mẹ ti si ẹre a gua, mẹ ti si okpia na re, odaro agbọn ne imẹ do lele uwẹ. Wẹ dẹ emwi yi ne imẹ da gbọn yi, vbe tama iye mwẹ wẹ wa dẹ emwi yi ne imẹ da gbọn yi, mẹ vbe miẹn a do wẹ. Awa! Awa! Ọgbẹn yan lẹ, ẹyẹn gha lẹ. Ikpẹdẹ eha ẹre nuẹn, enu ma na bu mwẹ a dee. Owa na, vbene I ka ta ẹsin, iran ya khian otọ ne ọ gbẹe yi. Ọni mẹ, ọni mẹ. Ọ ma, u ye owa khẹ mwẹ dia. U ye owa khẹ mwẹ dia. Wa dẹ emwi yi ne imẹ da gbọn yi. De emwi ne I rre evba, uwẹ ke iye mwẹ. I dẹ emwi ne a vbe do ru evba. Eo, awọ mwa ghi rre o, ọna ma sẹ, ne ọ si uwu rre, ọna ma sẹ, ne ọ si emianmwẹ rre o. Vbe agbọn na sẹ fi o. Uwa ya sunu wẹ. Ẹ, uwa wa fo nẹ, ọ na wa tu ukua. Ma ye mẹ ne a sunu wẹ. Do ya miẹn mi na vbe ugbo. Nene u ta na. U ma de, u ma mu ẹko gbe emwi. Avbe bucket amẹ ni khua ne u ma vbe siẹ. Ma wẹ emwi rhọkpa, ọdafẹn mwẹ vbe kue ne imẹ vbe wẹ emwi rhọkpa, ya sẹ kpokpo. Wẹ na do khua ẹre. Vbe iye mwẹ, ma ya sẹ ọlọghọ kpa ne ya kọ gha miẹn o. Eo, ọdafẹn ta yọ. Iran ma te emwi rhọkpa, I ho rẹn, I ho gele iran ma vbe owa na. Ma emwi ne I wa gbọn ẹre, iran gbọ mwẹ ba, ma emwi ne I ru, ma emwi ne I ru. Osanobua ne ọ ka rhie ọnii, ọ dẹ gbe vberriọ vbe nua. Ọdafẹn iran rre ban, ọ rre ko ziro. Ima ya miẹn iye mwẹ, da khuẹ nọ, da khuẹ nọ, nọ, ke na tama ẹn. Osato. Osato ma miẹn obọ ya lele mwẹ rre. Vbene I wa ya rẹn, I wa ya lẹdẹ. Ọse, ọse mwẹ. Ọ. Agbọn na ye na. Ọ, ya tama ọdafẹn mwẹ vbe obọ mwẹ emwi iran na kere. Ya tama ọdafẹn mwẹ rẹ. Vbene imẹ ye, mẹ i te degbe a rrie odian mẹ nian wa. I te sẹ ọdafẹn mwẹ rhunmwuda ẹvbo mwẹ ọdafẹn mwẹ gbe, mẹ i te ke emwa na rrie odian mẹ ni. I yo. Iye mwẹ nọkhua vbe rre agbọn ba na. I vbe ya talọ na, imẹ iye nọkhua vbe miẹn, ọ vbe miẹn emwi ne ọ vbe ru. Ọkhuẹ! Ọkhuẹ! Vbe a ru wẹ re? Lare, uwẹ vbe uwẹ die owa. Uwẹ vbe uwẹ die owa. I ka khama ruẹ, kugba kẹghẹ, ẹ i ya ta ẹmwẹ nana ma ruẹ. Enana miẹn wẹ u ma unu sẹ okpia na re, ne u bun ne iran dee, mẹ ne ọdafẹn, idẹ ẹ i na gha sa. Ẹmwata, ọkhuẹ I ghi ru ẹmwẹ nua. A gha te wa mu gbe izẹ, a ma na i mu. A kha ne ọ winna, ẹ rhie ebe gie ọmwa. Ọkhuẹ, ugo yan, ẹvbo na yan. Ya tama ruẹ, vbene uwẹ yan dian mẹ, erriọ imẹ vbe yan dian mẹ, na vbe yan okebe ẹre. Dọe! I wẹ ne u dọe. Ene egbe na ye mu wẹ, I I ma fi obọ ye nene okpia ro ne ọ si okhu wu rre. I gha fi ẹre ya ro nẹ, wa bu mwẹ rre. Ugbẹnakpa, I wẹ ne I tama wẹ, u ya tama iye mwẹ, ku uwa ke iran vbe rre odọ, tama iran wẹ, I wi dee, ẹmwẹ nọ, I dee, wa zẹ ọmọ vbe ẹkun. Ọ ma, ọ ma, u ye owa khẹ mwẹ dia. I wi ghi ru, ẹmwẹ nọ, wa ghe mwẹ gu gie mwẹ o. Awọ ma ghi rre o, ọna ma sẹ. Ena bugbe. Ena bugbe. I wi ghi ru ẹmwẹ nọ. Ẹmwẹ nọ. Awọ ma ghi rre o, ọna ma sẹ, ne ọ si uwu rre, ọna ma sẹ, ne ọ si emianmwẹ rre o. Vbe agbọn na sẹ fi o. Ọkhuẹ, u yo rre nẹ. Iye na mẹ, ọ wẹ irẹn dee, ọ wẹ irẹn dee. Enena ya fẹ mẹ gha ta vbe ẹdẹrriọ, sokpan u ma rhie ọmọ da yi, ne ọ ghi da mwẹ sẹ vbe uwẹ ẹre. Emwi ọvbehe ọ ghi khuẹn yẹn vbe odọ nii. Wẹ ọmọ ye mwẹ, uvbi ẹ ma hẹ vbe emwa, uvbi ọre niẹn. Iye na mẹ, enena ya fẹ mẹ gha ta vbe ẹghẹ nii, ena gha ta. Ọnii uvbi ọ ghi mẹ. Ẹdẹ ne ọ sẹ ukpugie, emwa iran na do rhie izọe, I na vbe rhie ukpo ba ukpo. Ha! Ọ ma, ọkhọ ọkhọ. Enu na miẹn miẹn wẹ uvbi ọre niẹn vbe emwa, uvbi ẹ ma mu nẹ. Rhie evba vbe sẹ vbe ọ vbe miẹn miẹn wẹ ọdọ mwẹ ẹ ma wẹ ekhi. Kẹdẹ dee, inu ma rhie gbadọ avbe ọdọ mwẹ emwa na. Iye na mẹ, mẹ kue o, I kue, I kue yeye. Ah, ọnii uvbi ọ ghi mẹ. Ọ ma, ọkhọ ọkhọ, irẹn vbe gha ru, irẹn vbe gha ru vbe mwẹ. Irẹn vbe gha ru. U zẹgiẹ wẹ o, zẹgiẹ wẹ. I wẹ irẹn vbe gha ru. Uvbi, uvbi. Iye, iye, ọmọ diọn mẹ na, ẹguae ne u ye na, ẹ ghi tivbiẹ o. Ọmọ, wa mu wẹ rre. Iye, ẹmwẹ uvbi ne ovbi mwẹ, ọ ya mwẹ bu uwẹ a dee. Ne ọ ya rrie agbọn ke ẹdẹ a dee, ọ wẹ irẹn ghi dee, ọ wẹ irẹn ghi die odian mẹ. Ọnii ọ da mwẹ vbe orhiọn, ọ ya mwẹ bu uwẹ a dee ye mwẹ ne iye. Wa ghi ho na wẹẹ, Irẹn ne u rhie a dee, ne ọ gu mwẹ a die odian mẹ na. Ọ ma, ọ nọ sẹ uwẹ na kue ye okhuerre na. Ẹ wa nọ, ẹ miẹn ọvbehe ye. Ọ ma, uwẹ giẹgiẹ, ọ khian ya dee. Ọnii ma kan mwẹ, sokpan ne ọ gu mwẹ a die odian mẹ na. Ọ ma, ọ nọ sẹ ne u du uwẹ na kue ye okhuerre, ọ gha bu uwẹ rre. sẹ. Afanmwẹ, ẹ i wu yọ wẹ, u gha mẹ te I ya tie ẹre, u vbe mu nọ kuẹ ne ọ ya tie a die ẹgiẹgiẹ na. Uwẹ sẹ ye na mẹ. Akhian, Akhian. Mike ne ọ vbe ye ọbokhian. Vbe journey wẹ vbe a ye? Ẹyọ, my brother. Wẹ akpọn Osanobua. Yeah. Kọ. Iyọn wa. Ghe ne uwẹ wa ye. Ke obọ ne uwẹ wa rrie okhuo, te uwẹ wa ye wan na. Ugba wẹ ya fe ladian. Ah, okhuo ma gbinna, brother. Ah, ọga, kpobọ yọ. Mike, emwi ne ọ khin nọ wẹ, ọ wẹ ọfọfọ khọkhọ, igan ma gia bẹghe. For real? Emwi bun ne ukpọn degue. Kẹghẹ a dee Mike, e business mwẹ, te ọ i wa deghe otọ, deghe otọ. Emwi rhọkpa ma i de yọ mẹ, Mike. For real? Yes. Obọ da mwẹ, Mike. Ẹdẹ wẹ utu mwẹ a sọghọ gha bọ ne ọ yan iguẹ tuẹ. Egbe vbenian, ẹ i te emwi ne iran ta ladian, sokpan vbene uwẹ ye da mwẹ, kẹkẹ vbe ọkpẹ ni ke ziẹn egbe, ẹ na wẹ a vbe fi ma wẹ. Utu mwẹ ban nian, ne ọ bẹghe wẹ I wa rhie ẹvbo ye egbe, ọ ma rẹn wẹ obọ da. Mike, nothing is easy for me. Wẹ, emwi ẹtin wa vbe a rhie ni khian, orhia ma vbe a rrọọ. But with time, ẹ ya fi ama nian. Just calm down, relax, okay? That's true. Just relax, calm down. That's true. So, ma, Mike, emwi ọkpa rrọọ ne ima rẹn. Iran wẹ ne I lerọ, I lerọ. Mu awẹ, mu awẹ. It's okay. Calm down, calm down, calm down, okay? Ọba, relax. Vbene uwẹ vbe ta na nian, Mike, I ya vbe ye encourage egbe mwẹ. U ma understand? Wẹ kpa mwa rre dobọ wẹ rrie. Ẹ ya kpa mwa rre, ya ghi a miẹn ọsẹ odaro. Ẹ, miẹn ọsẹ odaro. Wẹ ne uwẹ vbe ya ke travel rre nodẹ, a do ma vbe ne iran vbe odọ vbe ya nọ, but it's okay. Wẹ nodẹ imẹ ke Abuja rre. Yeah. So nodẹ ni egbe wa wọ mwẹ. Nodẹ ni ọ ke mẹ te ya miẹn ọsẹ mwẹ na. Yeah. So egbe wa wọ mwẹ, ọsẹ na wẹ ya wa kpa mwa, mẹ wa gẹ rẹ sẹ na. Yeah. Wẹ, wa yan na, rhunmwuda na ọsẹ ne uwa ru. Rhie emwi egbe, rhie emwi. Anyhow, Mike, ta ye winna yọn, but Mike, for real, things are very difficult for me. Ẹmwata ma na ta. Calm down, Duzola. Come on, calm down, okay? Calm down. Ẹ worry ya ma, okay? It's okay. Mọ ye mwẹ sẹ. Ọ wẹ igban sẹ obọ, egbe hia fẹ ya miẹn khuẹnniẹn. Ọ zẹ mwẹ tọ nọ na mọ ye mwẹ sẹ wẹ, okhuo ni rhie ye owa ọvbokhan. Emwi iran sunu da mwẹ, ọ khẹke ne I tie wẹ. I vbe mu ẹma wẹ vbe iro. Mọ ye mwẹ sẹ. E business mwẹ, ẹ ye mwẹ na ka ye. Obọ da mwẹ. Mẹ na miẹn wẹ I gha yọrọ ẹdẹ vbe okpia la otọ ghe igho, ẹ ọ ka wọn mwẹ. Iran vbe fun wẹ kpẹnkpẹn, I wa miẹn wẹ a vuẹ ye evba rẹ. Mẹ ye na mọ ye mwẹ sẹ, to I lọghọ. Emwi ye vbene ọ ka ye. Mọ ye mwẹ sẹ, ma emwi ne ọ sunu da mwẹ. Obọ da mwẹ. I wa ya gbe kẹghẹ a dee. Business ẹdẹ yọ vbene ọ ka ye. Ọni sẹ, irẹn vbene ọ ye, ọmwa ne ọ ka miẹn igho, ẹ i miẹn igho vbene ọ ka miẹn. Emwi ya ma, ẹtin Osanobua, emwi ya gha ma. Mẹ mu emwi yayi wẹ, ovbi ẹghẹ kpẹn na kherhe kherhe a nọ. Emwi ya dẹgbe de yọ vbe na ka ye. Mẹ sẹ yo yo. Wa gha talọ vberriọ na, wa wẹ ne ovbi mwẹ gha ye. Wẹ ye mwẹ sẹ. Okpia ne ọ ka rhie igho ne emwa mu. Okpia ne ọ ka ru iyobọ igho ne ọmwa mu ye mwẹ sẹ. Ọ i khian ne ọ khian gha mu mẹ igho vbe obọ emwa. Awa, wẹ te vbe mu mẹ igho vbe obọ ọmwa. Asan vbe otọ a ma yan wọn do ma vbe igho. Business ye otọ, wẹ te understand. Ne ọ wa be mwẹ wẹ iye ẹvbo ye egbe. Ọ wa ru emwi ya fẹ, ọ ma mẹ. Ọ ye mwẹ sẹ ọvbehe nọ. Ọ ma de yọ at all. Na sẹ fi o, awọ mwa ghi rre o, ọna ma sẹ ne ọ si uwu rre, ọna ma sẹ ne ọ si emianmwẹ rre o, vbe agbọn na sẹ fi o. Ọkhuẹ! Ọkhuẹ, wẹ titi mọ wọ nọ na. I ka tama wẹ, I ra ya ọdafẹn ya khian otọ ne ọ kpẹre. Ẹdẹ agbọn ọdafẹn wẹ, ọre ọmwa ta tobọ. Ẹdẹ agbọn uwẹ, ọre ọmwa ta tobọ. U ma miẹn emwi, irẹn da esu wẹ. Ọwọ otọ wẹ, ọwọ otọ, otọ wẹ gbẹrọ. Uwẹ rọpa. Ah! Honey, honey, oh my God! Honey, Sage! Honey, honey, ẹko ne ọ khian biẹ biẹ wẹ. Baba! Honey! Dọ wa ba, dọ wa. Iyo mu ba ma nya ma egbe ma ni khin. Ẹduzọla, wẹ wa sunu na. Yi. E business ya, e ya fẹ wa rrie otọ, everything e ya fẹ wa rrie otọ. What's the problem? Yeah? Ẹ do wẹ kene ẹ a mwẹ lala, a ke so wọ e. But I ma understand. Mike. Mike. Obọ da mwẹ, Mike. E business mwẹ ya fẹ, ya sotọ. Vbe ọvbokhan mwẹ? Vbe ọvbokhan mwẹ, Mike? A te miẹn emwi ne a ru kpọn. A te miẹn emwi ne I ye gue, Mike. Ọvbokhan mwẹ. Okhuo ẹre nọ. I tian okhuo nẹ, rẹn wa mudia kevbe ẹghẹ hia fẹ. A na miẹn wẹ sẹtin do a ye vbene na, sokpan vbene a guan na nian, Mike, e business ya sotọ. Irọkpa mẹ, irọkpa, Mike. Obọ da mwẹ. Wa vbe mu ena na. Okay, Mike. Mike, vbene I gu ẹre guan na nian, owa na ya ẹbọ ru igho. Ẹmwata. Egus, ọghe mwẹ ne ọ kẹ, e wharf de mwẹ dọ, because no season. There's nothing I can do. Mike, the company ne I na de emwi, I na order goods, iran call mwẹ nẹ. Iran wẹ ne ima na miẹn igho ni ghi, iran khian do seize owa. Iran khian ya seize owa, Mike, I na ye owa na mu igho. Emwi rọ nia sẹtin. Ẹduzọla. Uwa gbe aye wa borrow igho. Eh? Egbe na ya wa wo eh. Ha! Mike, okuo ni igho ra ẹre ọkhọ. Emwi ọvbehe rrọọ ne I mu ro pighin, owa na i nọ mẹ. Orhiọn mwẹ, mẹ ọ tie wẹ, zẹ vbe okhuo ne I rhie ye owa. Iye mwẹ ya kpe itan wẹ emwi gheghe dida gho re. Erhunmwuda ọnii, ọ wẹ utu mwẹ iran sẹ ọkhọkhọ abọ, ne ọ yan ghi gu ẹe tuẹ. Vbene I gu ẹe guan na, owa na, I ya mu mẹ igho. Iye. Yes. Dọmọ. I ma te ọnii khama ruẹ kẹghẹ a dee. Sokpan ne I ye na ọ sẹ mwẹ. Egusi mwẹ, I custom seize ẹre ever since. I lowẹ ye olowẹ rre, I hope ọghe mẹ gha gu mwẹ, I na ye owa na mu mẹ igho 15 million. Vbene ima ru ẹguan na nian, the company, iran call mwẹ nẹ since. Iran khama mwẹ nian wẹ iran dele odẹ. Ugbẹn vbe a miẹn wẹ ọkpa ma ghi gbe ifuẹn, I ma sẹtin ya ne igho, iran do mu owa na. Uyi ya sẹ egbe imọto ne ima rre ota mu ye ke da na nian. Iran sẹ emwa ban vbene uwa ma na wọ otọ ẹre, iran mu imọto ba ẹre. Iye. Ẹre ne I tama wẹ, rhunmwuda wẹ ne imẹ gbe miẹn egbe zẹ. Arrọọ nẹ, ọ yọ miẹn ya bu ikun. There's nothing we can do about it. Ẹ i na khian, rhunmwuda e hope ọvbehe gue mwẹ. There's no hope again. Wow. Ọdafẹn, wẹ na vbe ya mu igho, wẹ na vbe ya ye owa mu mẹ igho, ẹ? Ma tama mwẹ. E company na do viẹ ne na ya fẹ na. Ma ghi gha ye, eke ma ghi gha vbiẹ, do wa ne ma ghi dia ya. Ọdafẹn. Ẹ so, wa ma so vbe na, wa wẹ ne imẹ i ru. Du wẹ ne imẹ bọ wa so, ne imẹ bọ wa so na. Wa ne imẹ bọ wa so na. Na isu itu, ẹ i re kpọnọ Osanobua sẹtin ru. Mẹ wẹ vbe iye yi wẹ, Osanobua degbe winna iwinna ghẹ werriegbe. A deghẹ rhie nọ, because ọ sẹ wẹ mẹ ke do vbe miẹn igho vbe borrow wẹ re, wa rhie nẹ. Ọni, e bike a wẹ ne tie. Lọgba e bike vbe expenses ọghẹ. E bike kẹkẹ family ọghẹ. Ya relocate ya America. So bike have his own expenses. Yeah, I don't know what to do. I don't know what to do. It's okay.